Mui ekkene Kamalanagar Mahamuni Buddho Viharot lungonge. Video gurinei degangor Buddho atto. Iye ibe olode Mahamuni Buddho Viharor Buddho atto. Dol gurinei de. Buddho atto. Mahamuni Buddho Viharor Buddho atto degangor. Sigon sigon Buddho agon aro. Dol guri dege. CADC idu mui bera ecchong. Video gurinei Buddho atto degangor. Dol gurinei dega jar. CADC-t bego dangor Buddhist temple-o. Hintu bera ecchong mui. Mere hoj pele doye gurinei mo YouTube channel-o subscribe guri do. Aro ittun bej dol dol gurinei video mui joni upload gorong, sekkene jidu jang tumi sei peba, tomare degebar chesta gorim. Mo video gun gom lagile doye gurinei like guri diba, aro subscribe guri diba. Buddho atto video gurinei degongor de. Ekkene video guri degongor Buddho. Buddhor purti sroddha utponno oi. Edekken pobitro sthanot ele mele monan hakkonotte ole poriskar guri pare, mon chittobo porisuddho thai. Buddhor proti, dhormor proti, sanghor proti sroddha gurinei amar Buddho dhormogan olode asoron golle te olode phol pai. Bichchot olode begottun olode Buddho dhormogan olode pobitro, santi, ohingsa dhormo. Se pobitro sthanot enei mui video banenei degangor de. Mere hoj pele mo YouTube channel-lo doye gurinei subscribe guri diba. Mahamuni Buddhist Temple-lo Kamalanagar 1-ot. Ei pijendi olode siyot olode batti doran, ubasok ubasika une Buddhore pinne belle batti donni. Desona hall. Iyen olode desona hall. Desona hall. Degongor mui. Idur porjonto mo video bo gom lagile doye gurinei subscribe guriba mo channel-lo. Mo channel-lo subscribe gocche tole sob somoi olode sei peba, mui jendi jang sindi video gurinei degebar chesta gorim. Idur porjonto video bo banenei thum gorilung, bekkunore hochpana baledi. Sabbe satta sukhita hontu.